Omuraiwense Dr. William Samoei Ruto nigagenderete goteba buna serikali ya Kenya kwanza nebegetemero bere mekiranu yogosira abasae ase okwegendereria ekero mokonyo ya Rigathi Gachagua nerasingerete goteba buna goika babe bakurwania abasari bonsi imeyense ya Kenya. Chinsa ni komiti ya mugorobu mwanchi omurigereria ekero ngwegenda buna ritkuria ondigenderete ko baritorero kegima na nene no genderete kwegokia aso kubwatie meroberi yonsi egetaseni kia Ndizi TV na bwo Gusii Gusii anene kerorire ritko ritangani kegima ryo mutienyi Ikomi omwako yaga wechibere na 2023 ngarango kwarigania SMS ya Amayia iriongo manyuna nara ya na kwariganire asomogorobo rero asenchera ere yobwenge kerongo kunyoro buna sensemo ya Facebook na boko gendera gotonyoro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyoro wetra Ndizi TV News na somutandao Twitter na boko titwetra @Ndizi TV News ere togendera gosanga na boigo kwemanya manke. Orio koene kia chibichanerio gichawe keira centre ya bene nigakuru kwa Abigail Nyanchama iretariane Everlyne Osero ngo kwarganyo be kugusanga na inche goika omwerio Amayia Chinsa Ikomi centre ya ubwenge nigotoko ya chaka kurwa se county ya Kisii awase umuichano obago kubwata abanyakenyoro bose abamenyi bense mo yechiro ya ibacho iyo otoka se wodi ya Kiamukama asenga yo mugaka James Gichana ariri chinga kibabo kana konyora omulero obwate ase enyumba etugo yabo ekorara nonyana bonigo batamanyetie kiacha cy'omurero oyo irera etugo yaye ko ya gati yabo chiombe chimbori na boigo chimori ase babwere bagotwara ogoichana okonene nigo nonyana batema ko imyumurero yukonyora obeiro munge kegima akorende tibanyara koirera etugo yaye yonsi gusira. Manchi omurigere togotikana nayo nigo abisi women representative we county ya Kisii Doris Aburi yaberege ko bwatoka obokonyi bwebinto ochiase eskuru yabanyaroka ya St Anne's Nyangoge yogotoka sebunge ya Bonchari eyamagaga yenyomba yoboraro ase eskuru yo ko bwata omorero nakoya asebono abeirega ko bwatoka ebinto byobokonyi bwechinjo gati yabo ebitabu naboigo ebinto byokorarira asikirene kyabuna nigo bagenderete ko bwaterana nababwatani asoko ene kyabuna babere bakuru bokonyi go cyase ikiskuru anene kiri cyabere kiwakwa no muchando bune oyo eri gokonya aboro kibokonyora kinga kinyororo cyo kwegendereria namasomabo erebo Morenda ward Bonchari sub county skureye ya yete kero yaya a principal can reach out to my office. Our numbers to mattresses, blankets, sheets, in general, then the beddings, chavo. Then we've come to hand over beddings, blankets, sheets, and mattresses. Korase the office of the woman rep, Nalioto support. Abanabaito mbabuganga they've been left out as important matters. Also, we partnered with friends to alete vitabu intobate mpaka chief officer korase county office ya Kisii who have stood with us. They've assisted us. We are also working together na Kisii University. So nabomorocho bosani wetu nabore obia towards this. Omuraiwense Dr. William Samoei Ruto nigasingerere goteba buna serikali ya Kenya kwanza inse buraibwaye nigebegete merobire mekiranu yogosira abasae anene ase okwegendereria okwa naso musangerekano bw'amasabo asensemo ya Lang'ata imeye county ya Nairobi. Ruto nigateba buna mbagenderete nemeroberio anene yokobeka okoiwana ne Chinsa cheisko eryo kwene kyabuna abasae mense ya Kenya nene babatabwatie meremo babere bagokonyeka asokonyora mabaga yemeremo eriyo kwenyorera engeria na boigo kwegendereria ase amatukari bosio. Vijana wetu wapate ajira, wajisimamie, ndio tuweze kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya. So na jambo la tatu, tunakamilisha
bilateral labor agreements na nchi karibu 12 mahali wanataka Wakenya wafanye kazi, na tumebadilisha sasa. Wakenya hawataenda kufanya sasa ati kazi ya domestic work ile ya tumekuwa tukisumbuana nayo. Sasa we have signed bilateral agreements ambayo ni ya semi-skilled, skilled jobs and professional jobs. Kwa sababu tayari tuko na Wakenya wengi wanafanya kazi outside our country. Rais wa Ujerumani alikuwa hapa, ametueleza anahitaji wafanyikazi 200,000. Alisema mwenyewe akiwa hapa. Watu wa UAE wanasema wanahitaji wafanyikazi. Saudi Arabia, mimi naenda next month kwa sababu tumeshakubaliana, naenda kuweka sahihi, wanahitaji wafanyikazi 15,000. Na ndio sababu hawa vijana wote ambao tuko nao, that is our plan. Umukonyi bw'umurai wense Rigathi Gachagua nigabagakora abarai bande korwa serikali ya Kenya Kwanza ase omusangerekano bw'amasabo yobwamo hase kanisa ya Methodist Church of Kenya imeye county ya Kiambu. Okwana chinga kiecho Gachagua nigateba buna ekirenga kiaye nokoreta obwamate na boigo obomo ase abananchi erio gusikia ense ya Kenya bosio anenense oburai bwaye omurai wense Dr. William Samoei Ruto. Okwanera igoro ya abaria babeire bagokora segukwanira igoro bw'amate ase county yo ya Meru. Ruto Gachagua nigabaka okwanira okwerusanania kwaye amo nomurai wense Dr. William Samoei Ruto nakogania baraikorwa ase county yo ya Meru ochamo nakobwaterana aso koenekia obwamato buya bwamagendero. Boyo Gachagua nabaka okwanira igoro yobosare mense ya Kenya na tanamnigo babwatekerenga yokorwania obosare bonsi anene oboibi bwetu bwabere bokoenekiwa ase chinsemo ao. Mtu ya uniform. Butuki yangu ile nilipenda sana inaitwa FN Shabaha. If this thing cannot be sorted out, I'll personally come to Meru and camp here until this nonsense is sorted out. Hatuwezi kubali. We cannot accept. Watu lazima wapatiwe nafasi wafanye kazi yao. Na wezi ya ng'ombe rais amesema na wasikii. Amesema wezi ya mifugo mambo ni ngapi? Na wasikii. Nimekuwa jana Isiolo. Nimelala Isiolo. Na nimeambia county commissioner anaitwa Geoffrey Muding, nilifanya kazi na yeye nikiwa dio akiwa mdogo wangu. Na nimemwambia hii mambo iko kwa hii mpaka cannot continue that way. The same way we have dealt with cattle rustling in North Rift, the same will happen here. Tutaongeza askari ya NPR na tutaweka watu ya kutosha, and they'll stay here until the problem is sorted. 1 week, 1 month, 1 year, 5 years, it does not matter. Nekero abarai korwa ase serikali ya Kenya Kwanza na bagense mire kwa miriria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya bagendrete kuruterana amangana na baigo kwa mirirania kubwatikana no bokoreria sabananchi nigo omobunke bwebunge ya Kiharu Ndindi Nyoro aberega kumocho muraibe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga kubwatikana nechingwana chiaye chimbe ase emeroberio gosobokoreri bwe serikali kumochingwana yaye Raila igoro yobokoreri na baigo oboteneneri bwe chipoti mense ya Kenya Nyoro nigo abereka gotebuna serikali ya Kenya Kwanza nero yabeire ge kubokia emeroberio gosobokoreri ase chipoti echo asenchire mo yoko enekia amagendro na boigo gokinya uchumi yense ya Kenya ase aberega kumugania Raila gotiga ugosiria ba Kenya. I want to make it very clear, and especially to the opposition, our government has no intention of privatizing Kenya ports. Sisi kama serikali yetu tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto ndio tumeweza kukarabati port
na njia ya kurudisha biashara mingi pale Mombasa. Nia yetu sio ile inaibwa pale na watu ya opposition. Sisi tunataka port iendelee kuwa kama asset ya nchi ya Kenya, and there is no intention to privatize it. Senate nigo yaganirie kwewa chinga kibene chiokorwa osicyo kubwatoka oroboti oroikiranu kubwatkana ningana ya shakahola awaseme bere yabanto yabake gotundokorwa se Chinsa mecho nakorengana na Danson Mungatana uyoromo seneta abwe county ya Tana River ni gateruna namanke abwenete kurigereriwa nabo igona mangage abwenete gotegererwa kurwa se abasaiti eriyo konyora obutugose konyora chiroboti chisaine echo chiraba konya sibarabwo kubwatoka oroboti uruikiranu. Tia Biblia kama hii, yale mashaka ambayo tuliyapata kule sehemu ya Magarini, Shakahola, sidhani tutafikia hapa katika sehemu ya Pakomo. Na kanisa, nataka nizungumze hivi. Wahenga nasema kwamba samaki mmoja kioza bahari mzie, nasema nini? Shakahola tunaipeleka, tumefikia karibu mwisho, lakini bado tuko na mashahidi wengine ambao lazima wasikike, na wale ambao wanangojea results tungojee kwanza tusikize mashahidi ambao wamebaki, alafu ndio tutafunga. Mungu akipenda mwezi huu wa 10 tutatoa ripoti. Ekiombe kiaba governor Council of Governors COG nigo yateiro na nigo gego cyakobeke kinase kigambiro eri okugambya ekiombe gyo kubarika bari mu imense ya Kenya Teacher Service Commission TSC kubwatkana no gutumwa kwa baorokia gokora emirimo ase Chinsemo au okwana chinga kiyecho mu governor we county ya Kakamega Fernandes Barasa nigo ateiro na abaorokia bari abatomire go cyase county chingao babe bakoiranirwa ase chi county cyabo munenjire ya moyo kubaroroberia chinga kichobo karari naboigo kuba chinga chisaine cyogosanga amona ba matebabo. Tuko na walimu ambao bado they are serving in other counties, and again this is a matter which will bring up to our education committee so that all those teachers who are delocalized lazima warudi nyumbani. There is a reason why we are pushing for teachers warudi hapa nyumbani, so that we can have interaction na walimu wetu hapa nyumbani, and that is what is cutting across the board. So this is a petition ambayo I want to assure you that I'm going to push my committee of education to do that memorandum. Nekiombe gya kupet korawano munyakirogo bwe kiombe kyo omboko milemba nigo bairo koboko engana yogo tuterware kwa maunchererio ase ensemo yetsemi askeri baterebuna amaunchererio ayo ni garage koreta obo tutukanu ase ensemo yetsemi na nene koirera chinga chingongu ase abarokia sogo ikirania emerebo yabo nigo baterebuna oboteneneri asansemo yetsemi nekiombe gya Teacher Service Commission nigo chiego gose maunchiride yesego korekana nigo ara chiego turubania emeroberio yetsemi ase jeskuru ahimense ya Kenya. They want to basically remove the Teacher Service Commission, and if you remove it and we go back to the education to be managed by DOs and to be managed by PDs, and we know how that system worked, it will be very dangerous. The teachers fought very hard to have a single employer. And I think it's high time we separated the Teacher Service Commission and the Teacher Service Commission CEO. Working party, they are saying the promotion, the transfer of teachers be done by the Ministry of Education. So we shall have some being promoted this side by ministry, others by TSC, then we shall go back to the old anarchy that we had. But girls, from a research, 12 or 13 teachers have left, going to overseas. Wameepa na tunaona ni hatari na tunaomba hii serikali, if you are not going to be careful
Nababwatani korwa se kiombe ya Kenya National Union of Teachers NAT bakorawa no muri kyo munene bwe kiombe kyo Collins Oyu nigo abwatokirege kurege tindigo cyase abaorokia abo bakounereria abaorokiwa ase bikoro byo bwanchani ase chiskuru okwana so musangirekano bwe kiombe kyo ase county ya Kirinyaga Oyu nigate babuna chirobot chinyinge kubwatikana n'abarimu abasacha kubaunereria abaorokiwa banyaruka nigo byabeire gose nigo chirobot cyabere chikobe kwa ase chiabisi askiri ataire buna tibari go cyakwegerera onde wensi urabega konyorekana nama mochayo nigataire buna nigo baguche kugenderera nemirobero yo kurwania ebikore bnebyo ase chiskuru bnenjire mo yo kurwa chinga kinyororo go cyase abaorokiwa ase ogoikirania amasomabo chinga kechboigo Oyu nigaborire kyombegetenere tamatemwe manene imense ya Kenya National Examination NEC nigo babe bakwenekia unangwa kana bale abaorokia chibesa cyabo abakerobono babeire bakumakia amatemwa manene kirabere kagokorekana imense ya Kenya. Because as a parent, imagine somebody getting hold of your daughter. Somebody, an adult, getting hold of your daughter to this kind of evil. As a union, we shall never support you. Never on carnal knowledge. This time, teachers who invigilated, teachers who marked, teachers who supervised will be ready to receive immediately. These exams are over. And that is the position. Will as many as of the opinion say, Mwancho murigari bana robot yoru na rotoreta omwerio bwa Amayia Chinsa Ikomi asenchera ere yo wenge korinda ya munenda mangento gendrego kwariganiria yora chikonyora senchera ere eyo bwikiranu ekerera aragense mona boigo Chinsa isato chamogoroba abuna arabega koretwa asore nere Josephat Amisi nyora muna semerobero yonsi ya Ndizi TV na boko gendra gotonyora wetera sense mo ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News asomota ndao Twitter na bogo twitwetera @Ndizi TV News erio togendere gusanga na boigo kwemanyia amange ase kagatari gatambe korubono emuroberio bwe misa Jumapili ngo gochurora sora senchira yabene muno koretwa na Joseph Mokogoti ekerobono ndo chebuna nagendrete kwariga ni kegima na bageni bae beritkoria lero erio babe bagotesesenia na matera yege Catholic na boigo ringanario munene ono mwancho muligereria ndonsi asore tobasa gosuka korwase TV yao gendra kubwatia umuroberio bwemisa Jumapili eyo naye obeko goseseniwa alitweriria rere Jumapili yentangani y'umutenyi Ikomi omwako yoiga gendera ko bwatie merobero yonsi ya Ndizi TV uria twabwatiranera soko ene kya chipicha rero gichago ikere nigakorokwa Abigail Nyanchama nencheri etariane Everlyne Osero twaro buligereri burobya nabayigo emagoroba erengia.